Chung tini chini Maharaja Biro Bikram Kishore Manikya achaimo, tini bosi bai 2022 bosi yo bini 114 bosor kaha. Abo no achaimo no chung tini bini achaimo sal Kaskau Rai Porishod ni ong ye chung mane lai mi, laruh lai mi, abo ye bini achaimo ni sal din wo bini baoh ye chung sorgo raijo tong pho kaham khe tong hing ye chini Kaskau Rai Porishod dol rao mombati taoh wo solai nai. 114tomo Maharaja Bir Bikram achaimo sal chung palao ho, palao ho, palao ho. Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya 114 bosi achaimo sal chung palao ho, palao ho, palao ho. Je zaga tong pho santi tong tho.